magnano akora roa zay mo atao fa tsy atao mbola tsara eky satria tsy tsara raha mandalo amy raha regnin'olo jiaby. Eto moa zaho tsy soron'olo jiaby fa mbola misy hevitry naka zegny ataoko amy raha regnitsika mety hitatsika mandalo zegny agnatin'ny tanàna io Madagasikara. Ma lavilavitry zay aty, nde lavitry zay tsy hoe lavitry fo fa raha mandalo zegny izy koa ndraiky mandalo an-tanàna, mandalo aty tsy maintsy koa alahelo zegny tokony arahantsika jiaby. Agny ianareo agnatin'ny la famille, agny ianareo agnatin'ny fany, agny ianareo agnatin'ny artisty, agny ianareo agnatin'ny mahay managna havagna. Ity koragna ataoko ty zegny mandeha telo zay koragna ty ary mangataka za mitana vity amy volagna anaka ohatra tsy mety aminao, tsy anao ny volaniko fa za tsy agnatin'ny heritreritry ny bitronao nde volagna raha mety tianao volagniny. Ino raha tiako volagniny amy resaka fifatesan'ny maro anabavy, maro volagna rahavavy havagna, olombelogno faniany izy fa tsy olombelogno. Misy karazany telo zegny raha ndray tsy asa efatra mandalo eto. Ya bonjour mpalahelo. Misy karazany telo. Misy atsika sivily, misy ireo mpitondra fanjakagna, misy ndragnahary nangala izy. Fa mavesitra raha mandalo teo ry havako aby, misy raha fa tsy voampoditsika eky. Mitana vity mangataka zaho, tsy hoe zegny ny tiako fa atsika tsy afaka miala zegny satria moa fa tsy namatsika izy. Atsika jiaby zegny ngataka amy Ndragnahary kondoa atsika lagnany ndray lavitry ndray marikitry hagnano raha mavesitra amitsika ty zegny. Tsy endriky leratsika hagnady folany, hagnady reano, fa le raha mavesitra navy ty tsy voampoditsika ty hitsangana zegny mangataka atsika jiaby ndray zay lavitry ndray nareo agnatin'ny tanàna. Izo volagnitsika hoe tamin'izy velogno ndraiky izy niany nalainy Ndragnahary, tsy mety atao agnatin'ny coopération, agnatin'ny raha miragna zegny satria izy koa cotisation ny vola fo mahafaky izy tao fa nafaka izy koa to karaha zegny nagnadosogna izy, fa ifanjakagna fo mavita magnadoso izy ao. Mba nandoaliky izandreo nagnano za ndroy nantota, nagnano anaro amy koragna miragna hevitry zegny atsika jiaby niany ry havako aby, nialany eto ambony tany ty. Angatahako atsendriky raha mavesitra amitsika io akory zegny ataotsika antsendriky ry havako aby azy hendriky ataotsika misy rarabe alahelo atsika jiaby managna alahelo nde zany volagna zegny. Ya samby baka amin'ny Ambatsavavy za hitanao tsika jiaby ty baka Ambatsavavy za ty. Misy raha tsy voatanany vola, tsy voatanany ngovo, fa misy raha misy fagnampiagna ry havako aby ndre amin'ny hevitry ndre amin'ny vola. Mangataka antsendriky zaho, mitana vita antsendriky zaho, mavesitra izy ty hetsika jiaby, ataotsika koragna antsendriky amy raha mavesitra ty, ataotsika antsendriky ndre hahavitany zo ratsy io tsika magnano koragna hafa. Ndre zany volagna zegny misy défaut, ndre ro fanjakagna misy défaut, fa le raha izy ty riabatsika mavesitra lagnen'ny tany raha mety tsangana tsika tsendriky, ataotsika tsendriky koragna nda mavesitra tsy voampoditsika eky izy ty, tsy voampoditsika eky. Ya fa mira isatsika jiaby aza magnamia tsigny reano folany tsendriky atao zegny ry havako aby. Ndre izy velogno nagnamia hely anao, nagnamia jaune, nagnamia taloha anao, ko misy alahelo ny raha mety atao, ataotsika tsendriky raha ry havako aby mitana vite mavesitra zo marary atsika jiaby atsika zo zegny agnano zegny atsendriky. Izy koa misy koragna ataotsika magnaraka fa tsendriky dia koragnany magnamia tsigny folany
magnamiatsigny ry ihany. Fa raha navy ty fa mitratra atsika jiaby ya mangataka amy tana vity za zegny. Ivolagna nakazy egny, tsy mivolagna hevitrinao tsao tsy miragna. Fa zany volagna zegny, tsao miramira atsika jiaby ny hevitry, mavesatra zo. Io koa, maro mo atsika mba managna jery atsika. Izo tsy tension. Ke nanambotro ke mafaty. Atsika jiaby mba managna diniky. Hoe, i raha fahita hoe, malegna aboaka ny fahignananany agnatiny karakakoko, zegny fivolagna ny dadiko zo, agnaran'ny karakakoko. Mety zegny penseny navagna sasany koa. Ndre izy tsy navy amy tany tokony andianagna izy, fa nalain'ny tompoko Ndragnahary izy. Tsy afaka atsika olombelogno zegny, ndre be vola atsika naboaka atsika riavako aby. Tsy endriky lera atsika magnamiatsigny, fa lera mandalo amy tratratsika mampalahelo, lagnany misy hevitry atao, magnano hevitry ampiasa angovonany, ampiasa volanany, ampiasa fagnampiagna aminazy farany zo, ataotsika tsendriky riavako aby. Fa malahelo atsika jiaby riavako aby. Malahelo atsika jiaby riavako aby. Ndre zay lavitry, ndre naro an-tanàna agny, ndre naro artisty, ndre ny fany. Olombelogno mahay, ry aman-dreny, ry la famille. Ke koragna helihely zegny riavako aby. Regny tsika, agny naro mahita fa tsendriky fotoagna agnametsika tsigny folantsy tamy tio tsy nagnano, zo vo magnano. Tsy zegny tsika fa misy asa raiky atao Ndragnahary. Tsy vita tsika lahaby ny riavako aby. Manao izy ke mbola mavesatra amitsika raha mandalo mitana vity za zegny. Hoe hevitry ny raha mandalo fo ataotsika tsendriky riavako aby. Telo raha mandalo za. Izy koa tamina tsika tia tantany anambolagnin-dro fa zegny vola tadiavin-dro, za matoky. Misy olo nanagna fôta amin'izy mbola velogno. Nagnaboaka baka iboahany. Tsy tatra zegny. Akora ataotsika. Ifanjakagna io fo. Mavita magnaboaka izy io. Tsy haiko lalagna za tsy may lalagna. Deky navy zegny. I raha nandalo, asan-Ndragnahary navy ty. Asan-Ndragnahary navy ty riavako aby. Ya, ataotsika tsendriky agnavita ratsy i raha mandalo ty. Alohan'ny atsika izaha tsao misy defony fulany, tsao misy defony reyano. Tsendriky ataotsika agnatin'ny raha mavesitra amitsika ty riavako aby. Mitana vity za zegny. Mitana vity za zegny riavako aby. Mbola mavesitra amitsika. Malahelo atsika jiaby. Malahelo atsika jiaby. Nde za mivolagna zegny. Mangataka za mitana vity. Mangataka ampodiko mitana vity. Kazendriky defony fulany, defony riano, defony iano. Fa izy tompiny maventy nagnano nany. Tsy voatanatsika amy vola, tsy voatanatsika amy fitiavagna. Fa alohatsika tsendriky riavako aby. Mifamira hevitry, hagnano raha mavesitra tsendriky. Aveo legny misy koragna amy koragna. Tsy tambagna anao amy koragna volagna nakazy kaza, tsaiky volanko fa tsy nomboany pop. Mety mivolagna anao. Fa raiky volagninao zo, mba alohatsika raha mavesitra tsika ty natreky amy tratra ty hinjony tsika zo fa efa mavesatra. Zegny le raha fangatako aminatsika jiaby. Alahelo ty tsy n'olo araiky ny tsika jiaby. Tsy ataotsika mandeha mampakany. Tsy ataotsika andeha hiady. Fa ataotsika tokony mahazo honogno. Tokony hantaotsika fazahoagna honogno. Fagnazahoagna honogno io mety aminao. Gny fotoagna mety volagnanao honognonao. Anao magnambara honognonao. Fa raiky zo mitana vita tsika riavako aby fa mbola mavesitra raha ty avy. Kazendriky misy magnamiatsigny riano, aza magnatsigny fulany iano. Fa sarotro izy ty. Ary misy koragnanany izy ty. Misy jijinany izy ty. Izy koa raha nizahagna. Izy koa raha nizahagna. Raha hita soratra. Rahay. Izy koa karagny niafarany. Tsy nandalo amy lalagna igny izy. Histoaranany ary riavako aby. Niady zakanany izy. Hagnampy olo izy. Agnatin'ny koragnanany. Ndraiky izy niany nalain-Ndragnahary. Ke atsika jiaby riavako aby. Mitana vity foko zampodiko hoe raha mavesitra tsendriky ataotsika. Andre hivitany ratsy.
azendriky magnamia fulany ry ano, ataotsika tsendriky koragna momba raiky nataony sarotro nataon-Dragnahary ty tsisy raha. Ato izy io fa tsisy vola, atsika fa tsy mavita ampody eky. Ndre nino ataotsika, fa aharaka atsika hevitry agnatin'ny koragna ty mba tsy hampipotopoto atsika. Samby mahazo mikoragna raha tiany koragniny, le raha donc vita le raha mavesatra be ty, fa tsendriky mety atao défaut-ny fulany riano mavesatra raha tiky. Zegny laha aby ny afatrafatra hely nakahy amy raha mandalo, marary fotsika jiaby. Fa io fa tsisy resaka vola iky, fa resaka akory ataotsika, fa magnaraka olo jiaby managna rambara. Mitana vity za zegny, mbola mavesatra tsika ataotsika tsendriky. Azendriky magnady fulany, riano, iano. Fa atsika jiaby samby marary atsika jiaby. Marary atsika jiaby. Hagny anaro ravaviny, hagny anaro managna nadahy nabavy izy, zanaka, fany, martisty, mahery, mampalahelo, mamparary amy raha mandalo ty. Fa Indragnahary be nagnano hasanany ke. Zay hasanany sarotro zegny, holo jiaby mandalo amy lalagna, mangataka za miangavy, alo tsendriky atsika ankavita ratsy ty atsendriky. Ka zendriky magnano, izy koa mety, fa za zegny tsy andeha nirivozonao aza volagna raha tianao volagniny. Fa mafangatahako fo izy zegny. Mbola mavesatra loatra atsika riavako aby tsendriky mila magnarabe fa ampiarahatsika le hevitry tsika ndre zay lavitry ndre naro marikitry. Ya. Agny. Zay ty mivolagna fo. Fa naro an-tanàna agny magnonjo. Zay ty mety misy hevitry. Zegny laha aby ny koragna ty tsy ataoko lava satria atsika jiaby zegny. Fa maromaro marigny tsy narigny akory atao mbo harigny. Mahereza atsika jiaby asan-Dragnahary nandalo izy io tsisy défaut nan-Dragnahary. Fa mitsangana atsika jiaby ankavita ratsy tia tsendriky, io legny koa misy koragna. Magnato koragna nany, mangataka za, tsendriky tokony atao zegny. Ino ny hevitry, ino ny atao, ino ny itsanganagna. Zegny zay raha ataotsika zoky. Zegny laha aby ny fangatako ya, mangatake, mavesatra marary amitsika jiaby izo. Ke zegny zala aby riavako tsaratsara tsika. Angataka Dragnahary, mba zakameva zegny, magnanova tsika ifanodriatsika jiaby riavako aby. Marary atsika. Misy koragnanany izy igny. Misy koragnanany. Tsara, maventy, tokony. Fa, le nino raha ataotsika jiaby riavako aby, amfarany atsika fa igny. Fa no tsaratsara labany atsika jiaby, amy raha sarotro, mavesatra, mamparary. Afaran'olo, olo jiaby mety managna rahambara. Fa tsika zo io, tsendriky agny fa alahelo tsika, akory ataotsika. Ya, fa tsy valin'ny fulany regny volagniny, valiko ato koa magnano zegny hoe ataoko, tsendriky ataotsika zegny riavako aby, mitana vity anaro za. Mitana vity anaro za riavako aby. Ataotsika tsendriky, raha sarotro amitratra atsika ty, io amizegny atsika mety mikoragna. Ataotsika koragnan'olombelogno. Hevitry naka zegny. Hevitry naka zegny. Raha hitako zegny. Misy araiky navy ty ndre tsika teo cotisation tsika ndre io ny fitiavatsika ndre io tsy ny fitiavatsika fa araiky navy ty, izy tompo nagnano izy ke. Angatako am-Dragnahary ndre ho vita tsara, no vita ratsy le raha ndre atao zegny, atsika jiaby no tsaratsara riavako aby, mangataka atsika jiaby ifagnaraka amy raha mety iarahatsika jiaby. Tsaratsara atsika jiaby, angataka am-Dragnahary, atsika tsy hikorontana zay fa agnamboatra atsika le raha agnanovagna vita ratsy izy. Tsaratsara laby anaro ndre za volana zegny izy zegny. Tsaratsara fa mahery tsika, mahereza atsika jiaby agny anaro la famille. Legny any mankafy, mankatia. Zegny ny volagna tiako. Be izy, izy, agnabo izy ny tompony. Veloma atsika jiaby. Angataka am-Dragnahary, mba azo atany manitsinitsy izy. Zegny ny jorigny.